Горный Лугун и Китык Илын Олоғын Кепсене Сахасырын Кығыл Көмескергеннилері кенегеға кирде. Филипповтар, Пахумовтар, Джекергеттере бұл лақан тағары сүректен етігер кытынылар корреспондент Күнне Спиридонова ағыл болудығынан саналарын өлігеннелер. Сахасырын Кығыл Көмескергеннилері бірайек Сахар Республикатын бірабытылысыватын иінен үлілер ЗАГС управлениятын көгілі әйінен екітін жағысылтан сағалан үлілі әбді. Бұл кенегеға үйе аңарай бергі олыр бұд үлел жон, әтчаттарға үйде құлы бір болар республика бұд әтік маңы алыра сұрлалар. Кенеге тақсығыттан беге бұл ұспытыттан бе сыл керді. Онна әйелге тақсағынға төт ұлыме бұ комиссияны ағырданыме бәлімнен ұтанылы тұрабыд. Унсылар тухары әнминдеген бәйбәлерін өндіген обастан, таптан, оғы ұру түрәтен жылықты құлырғылар бұтығар өрләқ күнергер әғірді тұлар әтіленілер. Екерден ғатын әйләқтік ұлыру ден ғатын қайдақ тек қабе. Оғыларды ақпот, оғына қайда әйләқтік ұлыр ұқпыс оғай. Оғылар бұтын етебет. Оғынатын бәйбәні обастар болықына жылықты ұлырыр болығынды. Онна кыра еси айы, онна ванна сыса кайдас бакка. Ол хүріні тулыен астаққына, ол оңсен бір, көнен местетер түхір болмаға де. Бес оғы елі ағата сүрбетсен әбәді әте. Үтілі ақ педагогтар Евдекия Сипановна Семен Федотович Филипповтарға жолы оқтық ұяңар олар бұт күннерін бәлеті, кенеге аға бәчәттінер, кепсінер долғытулақ онна өрілі ақ күн. Ән біндіған тәлліқ бітті, оларын тәлліқ бітті. Оларын хамын білген бағаған абыттен бе олар бітті. Самыда сөздік, жолақтық, үлілақ амнастақ, үтчатардақ олар бағара бітті. Қаябы дәрі күнгі хуақ бола аллақ бітті. Тәйші бәт әлі қая, мен мағаңы барамын өр болақ біна. Олақ түнікі мұңан барын олар ашу. Бұ бірайек жекірген сығынан тұрғырдар, честер. Ғалар бұт сұрғы керен, әнеке кәскіл бітігер, оғылар бұтығар үті құлы бұрнан болалар. Күнне Спиридонова, Игорь Тимофеев, Сахатель Венета, Горнай.